Kiñeke fillke mongen feypikeenew. Kakelu kay, ñuke mapu feypikeenew. Fentren kuyfi mew dew mülen tüfa mew. Fentren doy tripantu dew müleken eymu ñi mülen mew. Rüf may duamkelafiñ ta che, welu may pu che duamniekenew. Eymün küpa nielmün ta ka antü, fey iñche küme amulele, eymün ka küme amulaymün. Yafünolu iñche, eymün ka yafülayaymün. Ka doy wesa dunguchi. Welu iñche fentren tripantu dew mülen. Iltukefiñ doy fütra mongen mew eymu ñi femken mew, langümken doy fütra mongen mew doy eymu ñi femken mew. Tañi lafken, tañi ngag mapu, tañi witruko, tañi rayelwe, kom feyti nünafuymün ka elkünufuymün. ¿Chumngechi tami dullelchi mongeleael tami duamnien mew kam tami küpa duamnoel? Iñche ñi duamnoelchi dungu tati. Welu chumngechi ngefule tami mongeleael ka tami femün, fey feypiay tami amulechi mongen: Iñche no tati, iñche may ta fillke mongen, iñche ta amulean, iñche ta pepikalean ñi kakekünulerpuael. Eymi kay,